Le, in rengin chibai le. Vawisun chu Fruity Loops FL Studio version 12.4 hmang dan ei inchuk ding a nih a. Hi hi Digital Audio Workstation hi ka ngaisang em em, Martin Garrix-in a hmang hlak kha a nih a. Tulai ṭhalaihai hi music thiem ei tam ta a, solfa thiem dam, staff notation thiem dam, music inhnik khawm ei tam ta pei a. Amiruokchu hieng ang software hmang thiem hi ei la tam taluo naw a, an hnik khawm ei la vang khawp el a. Chuleiin ei lo ṭangkaipui thei a ding tiin hi video hi ka hung siem a nih a. Amiruokchu poimaw em em pakhat chu music knowledge nei ṭhak lo ta ding chun hieng ang software hi hmang thei, them thei ni naw hrim hrim a. Hieng ang software them thiem ding chun piano basic hai bek hriet a ṭul a. Chun guitar hai khawm a basic hai bek them thiem a ngai a. Chuong ang knowledge nei ta ding chun an tak naw hrim hrim a nih. Inchuk naw leia ei thiem naw, ei hmang thiem naw ti thu chau ni ding a nih. Le, ei tutorial tieng hei lut ta ngei ei tih. Vawisuna inchuk ding chu a basic tak meu, a bul ṭanna dinga poimaw hai pathum inchuk ding a nih a. Installation thaw dan kha first video siem ka tum deu a, amiruokchu a install dan ruok kha chu an tak bek naw a, in thiem tho ka ring a. Iemani tia in install thiem naw, buoina dam in nei ni chun chu installation thaw dan tutorial hung siem rawh tiin comment-a hai khawm in hung hril thei a. A ṭul le poimaw dan izirin kha kha tutorial kha hung siem ding ni sien la. Le, tutorial tieng lut ta ngei ei tih. Hi icon hi hmet ka ta, FL Studio icon hi. Hi hi hun lang hmasa tak a ta. A sunga hin tam tak hieng ang icon hi um a, ei buoi naw ding a nih. A dawt dawtin inchuk pei ding a nih. Vawisun chu ka ti ta ang khan thil pathum poimaw em em a bul ṭanna a ding hai inchuk ding a nih. A hmasa takin ka hla siem ding illustration annawleh example ei lo hriet thiem thei dan dingin awlsam deu el, Emptiness ti hla kha ka hung siem ding a nih a. Hi hla hi ka siem ṭan hmain ka ngaituo hmasa tak ding chu beat iengzam a nih a, bar iengzam a nih a ti kha ngaituo ngai a, kha ka ti ang khan music knowledge nei a ngai ta a. 4/4 khawma an siem thei a. Options-a hin lut i ta, general settings-a hin lut i ta, hi laia project-a hin lut i ta, hi beats per bar ti um a, 4/4-in ka sie a. Nangni chun chu hla dang dam in lo siem ding a ni chun entirna dingin 3/6 ti dam khang khan in dit dan angin in thleng thei a nih. Kei chu Emptiness ka siem ding leiin 4/4-in ka sie ding a nih. Kha kha ka set hmasa tak a, X ka ta, ka set zo khan a pahnina a lut ei tih. Metronome. Hi va hi metronome a nih a. I left click chun khang khan a pawl rawngin um a ta, a hung in on ding a nih. Hi va number inziek hi, 130 inziek hi, a metronome inrang dan, a tempo kha a nih a. Tuta Emptiness ka siem ding hi 130-a inrang chu ni naw nih. 130 speed hi zuk ngai phawt ei tih. Kha kha an rang dan a nih a. Tuta ka siem ding ruok hi chu 70 vel a ni ka ring a. Zuk ngai nawk ei tih 70 tempo hi. 70-in ka set zo ta a, khang khan track insiem hmain a beats le a bar kha set in ta, chu zoa a tempo set in ta, hi hi tempo set dan a nih a. Khanghai pahnia khan buoina dam in la nei ni chun chu comment-a hai hung ziek in ta, tutorial dang ei hung siem nawk pei ding a nih. Le, a tawpna taka ding a poimaw tak pattern siem dan inchuk ding a nih. Hi va pattern inziekna hi pattern siemna chu ni el a. Hi va plus sign hi left click in ta, hi hi hun lang ding a nih. I instrument hmang dinghai kha ngaituo fel ding i ta. A hmasa takin kei chu piano hmang ka ta. Chuleiin chun PIANO, piano ka ziek ding a nih. Hi va tick mark hi i hmet chun a lut ding. Annawleh keyboard-a enter kha i hmet chun a lut ding, a function dan a nang ve ve. Kei chun enter ka hmang hlak a, enter ka hmet ding a nih. Khang khan pattern 1-a instrument ka hmang ding piano chu a lo lut ta a. Hi va hi, hi icon hi instrument lak lutna icon a nih. Left click i ta, hi hi hun lang ding a nih. Le, kick hi right click ka ta, hi va replace hi. Replace-a hin lut i ta, annawleh khawm insert-a i lut thei a, pakhat lem lem. Kei chun ka replace hlak a. Ka replace chun hi va kick hi um ta naw ding tina a nih. Replace hmet ka ta, FL keys hi piano ni a, left click ka ta. Khang khan piano chu hung lut ta a. X. Chun FL keys hi right click khan hi hi hun lang a ta, hi option hi, option tam deu hun lang a ta. Piano roll hi left click i ta. Khang khan piano remna chu a hun lang ding a nih. Le, Emptiness hla kha hung rem ka tih. C key-in ei rem ding a nih. Ka ti ta ang khan music knowledge nei naw ta ding chun hieng khawm hi rem thei ni naw a. Kha po kha zuk ngai sien ei tih. Keyboard-a space bar hi a play-na a ni a, annawleh mouse-in hi va hi a play-na hi i hmet thei a nih, a function a nang char. Kha kha ni sien la. Chun hi va hi, hi icon hi left click la. Hi hi hun lang a ta. A screen hi zuk left click nawk la. I piano siem sa kha hung lut el ding. Le, hi va track 1 hi right click hmet nawk la. Hi va auto name hi left click la. Khang khan piano ziek kher ngai loin automatic-in piano hun ziek el ding a nih. Le, pattern dang siem nawk ei tih. Instrument pahnina a dingin bass hei siem ei tih. A pangngai ang bawkin hi va plus sign hi left click i ta. Pattern number 2 hun ziek ta. Pattern number 2 a dingin bass hei siem ei tih. Enter le tick mark i hmang thei a. Tuhin chu ka tick mark ding an ta. An ang char a nih. A pangngai ang bawkin instrument lak lutna hi left click i ta. Tuhin chu clap hi ka replace nawk ding a nih. Pangngai ang bawkin right click, replace. Hi va bu bass hi, bass ri ṭha em em a nih a. Left click. Khan bass a hun lang ta a. X i ta. Bu bass hi pangngai ang bawkin right click. Option tam deu hun lang a. Nakie ta ang bawk khan piano roll hi left click i ta. Hi bass remna a hun lang nawk el an ta. Tuta Emptiness piano ka rem kha, a chord chu simple khawp el a, C key. Chu zo A minor, F key, G. Hi po hi, hi va icon hi, hi va line hi a hun play ṭan mi hriltu a ni a. Hi va square lim hi i hmet chun, a bula inthokin a hung play ding tina a nih. Hi va hi a play-na a ni a, ka ti ta ang khan a naw le space bar pakhat lem lem i hmet thei a, a function an ang ve ve. Kha po kha bass a ni a. I bass rem kha piano le i play kop ding a ni chun chu hi va hi hmet i ta. Chun piano hnuoi hi left click nawk i ta. Aw, khang khan piano le bass chu um kop el ding an ta. Nakie khan track number 2 hi right click, auto name tiin kan thaw tir cheu a. Kha kha ni lo khom a thaw dan pakhat chu rename ti hi um a. Left click i ta, bass tiin i ziek thei a nih. An ang char a nih. Hi va tick le enter keyboard-a mi i hmang thei a. Enter hmet ei tih. Kha kha thaw dan pahnina an ang ve ve. I dit lem lem i hmang thei a nih. Le hi va orange color hi i on chun chu i siemna hnung tak kha bass a ni a. Bass khat chau hun play el ding. Kha lei khan orange color hi left click la that la. Khan chu piano le bass kha hun play kop ta ding a nih. Lo ngai ei tih. Khanghai pahni kha ei siem zo ta a. Le strings hei siem nawk ei tih. Hi va plus sign kha lut nawk i ta pattern siemna khan. Left click la, a pangngai ang bawkin pattern number 3-a dingin string hei siem ei tih. Enter hmet la, khang khan pattern number 3-a string a lut el ding a nih. Le instrument lak lutna left click nawk i ta. Tuhin chu ka strings hmang nuom hi hmun danga um a ni leiin, a umna pack sung hi ni a. Hi va pack sung hi hei lut ei tih. A poimaw em em chu i instrument hmang nuomhai kha khawlam a um a ti kha i by heart vawng a ṭul a. Khanghai khom kha tutorial le hung siem pei ding ni sien la. Instruments left click i ta, orchestral hi left click i ta, hi va section string ti hi drag lut i ta, hi i sie lutna ding. Green mark a hung pek che a, hi-hat hi ei replace ding a nih. Khang khan drop lut i ta, X hmet i ta, a pangngai ang bawkin section string hi right click, piano roll. Aw, kha kha string i remna ding a nih. Le simple thei ang patawpin strings hi hung rem ka tih. Entirna dingin hi hi ka lo rem suol ta a, a delete-na chu right click. Khang khan a bo el ding a nih. Hieng hin kei sei thei a ni a. Hieng hin kei tawi thei a ni bawk a. Mouse-a control thei vawng a nih. Kei sei ka ta. Kei tawi ka ta. Khang khan. Strings hi zuk ngai ei tih. Hi va orange hi on a ngai a nih. Ka thil siem lai ka ngai ding chun. Awle, ei instrument siemhai hi a renga ei ngai vawngna ding chun chu hi va hi hmet a ngai nawk a. Chun bass hnuoi hi left click nawk i ta. Khang khan i strings rem kha lut el ding a nih. Ei thaw dan pangngai ang bawkin track number 3 hi right click, khan auto name, left click, khang khan strings ti kha ziek ngai loin hung lut el ding a nih. Le, hi va orange color hi ei on zing chun ei siem hnung tak strings chau khan play ding a nih a. Orange color hi that ei ta, left click, khan instrument po po kha rengin hun play el ding. Lo ngai ei tih. Awle, khang kha ni a track siem dan a basic tlangpui chu. Vawisuna ding chun drums la siem naw ngei ta. Hieng hin instrument rem dan a tlangpui el an chuk phawt ding a nih. Drums hi a siem dan chi hni chi thum vel a um a. Tutorial danga en chuk ding ni sien la. Tuta en chuk po khanghai pathuma khan buoina dam in lo nei pal a ni chun chu. Hrietthiem lo, buoina dam in lo nei ni chun chu comment-a hai hung hril in ta. Tutorial dang ei hung siem nawk pei ding a nih. Le, in hlawkpui a, in lo ṭangkaipui ngei ka beisei. Ka lawm ie.